sakantikon angni jongada, noabirang, aro angni mamatang, aro angni adatangrang, aro bang·a angni abitangrang, angni video-ko nienga, ia 20,000 subscribe-ko man·ani gimin, ia video-ko tarienga, aro ia video 20,000 subscribe-ko man·ani gimin, aro ia na·simangni feedback video ong·a. Da·alo anga bilongen kusi ong·a, katcha ia 20,000 subscribe-ko man·ani gimin, aro na·simangni feedback-ko man·soemang anga bilongen kusi ong·a. Da·alo anga na·simangna on·tisa talatna gita ia video-ko tarienga, jedakode anga an·tangba feedback-ko ra·emba video-rangko anga upload ka·na gita man·gen, uni gimin ia video-ko tarienga. Anga ia YouTube channel-ko basakoni kulibaha anga kan·dike aganatna, ia YouTube channel-ko anga 2018 aro February 27 dipet anga kulina a·bachengaha, video ge·sako upload ka·aha, aro anga skina a·bachengaha, uni miting angni skianirango bilongen angna weak ong·a, anga changja, uija, maidake manderangna skina nanga, aro maidake skigenchimode manderang uina gita man·gen, anga changja uni mitingde, jekon anga 2018-o gital doke manderangna skina a·bachengaha, uni mitingde anga bilongen weak ong·a, indimangba da·oko chanchiatgenchimode anga bilongen upgrade ong·ani chanchina gita man·a, nikna gita man·a. Maina angni video-rang uni mitingde video kan·aba changja, aro manderangna skina gitaba changkujachim. Indiba anga da·ode on·tisa upgrade ong·baha. Indake na·simangni support ka·chiba anga da·o dakgipa subscriber-rangko man·aha, aro anga ia YouTube-ko chalaengon neng·rakgipa kam ong·ja. Ia manderangna guitar skie on·a, aro manderangna chord-rangko, lead-rangko mesokna gita anga tab-rangkoba tarienga, aro staff notation-rangkoba tarienga. Unbaksanaba anga na·simang bang·a bang·gijani salrangni ja·mano na·simang ia angni notes tarigiparangko dokna gita man·gen. Maidake strumming ka·na nanga, maidake chord-rang donga, aro scale and relationship chord-rangko tariatgen. Anga ki·tap tarigen, ua Garochiba anga explain ka·gen na·simangna, Garochi segen, uarangko na·simang ning·sona gita man·gen, na·simang breenba skie ra·na gita man·gen. Da·alo anga 20,000 subscribe-ko man·ani bilongen kusi ong·a, na·simangba bilongen anga dakchaka. Aro anga ia YouTube-ko chalaengon, guitar skianiko dakengon, basakoba anga bilongen busy ong·a, aro anga neng·taknarang man·pilja, basakobade tuition-rang man·pilja, video edit ka·naba somai nanga, aro guitar dokna gitaba somai nanga. Bilongen kosto ong·a ripengrang. Jeba ong·bo anga ia gimikkon chakchike na·simangna dangdike on·na gita sika. Aro ian angni skaniba ong·a na·simangna dike mesokna gita, jekon an·tang changpaa uarangkosan anga mesokgipa ong·aia. Angna bate changgipa uigiparangba donga. Anga an·tangko changbatgipani ra·ja. Angna bate changbatgipa, ga·subatgiparang donga. Indimangba anga jekon changpaa, anga na·simangna share ka·atenga, na·simangna mesokatenga. Aro na·simang sakantikon mitelbea, kusi ong·a. Aro anga bebera na·simang angna aro ia AGT YouTube channel-na dakchake nenba ka·dongsoa. Jerangan angni channel-ko ia A·chik Gital Tutorial YouTube channel-ko subscribe ka·aha, na·simang sakantikon mitelbea. Na·simangni subscribe ka·anira anga mamung dakeba na·simangna on·skani dongja. Indiba jeko anga changpaa, jeko anga uipaa, na·simangna ia YouTube channel-o share ka·paenga. Na·simangko bilongen mitela. Anga saksande dal·na gita man·ja, anga saksande chuna gita man·ja. Anga bilongen struggle ka·a. Unbaksa na·simangba angna support ka·aha, na·simang support ka·achi, aro like ka·achi, comment ka·achi, angni video-ko share ka·achi, na·simangna dakchakenga, iarangna na·simangko bilongen mitelbea, na·simangna anga mamungba on·skani dongjagenchimoba, na·simangna Isol bang·bee patiskachina, angni nama sikaniko na·simangna on·na gita sika. Jerangan angna feedback video-rangko watataha, na·simang sakantikon mitelbea, guitar dokna changa changja, na·simang gimikan nienga, aro na·simang feedback-ko watatani bilongen kusi ong·a, angna support ka·anina, an·ching ua video-rangko da·o joljol niangskana. A·chik Gital Tutorial, nang·ni 20,000 subscriber-ko man·anina bilongen kusi ong·chaka, congratulations, aro nang·ni namnamgipa video-rangna anga bilongen mitela, na·a bilongen neng·bee video-rangko tariaha, aro chingna skianirangko bang·en on·aha ine anga bebe ra·a, indake nang· baksa pangnan Isol ong·china, mikkangchiba indaken dakangkubo ine angni aganani ong·a, mitela. Hello, ripengrang, angni bimang Tingsuk Sangma, indake mingna congratulation mo A·chik Guitar Tutorial 20,000 subscriber-ko man·aha ine mingna knaenga. Indake mingna A·chik Guitar Tutorial dingtangmancha nang·ko mitelna gita siken, nang·ni namgipa guitar skie on·anirangchi bang·a A·chik chadamberangna indake dakchakaniko man·enga. Aro na·a an·tangmosan an·tangni changa sapaniko bon·ataigija bang·a A·chik chadamberangnan skie on·anirangko dakenga, uni gimin nang·ko mitelna gita siken. Je manderangan guitar class-rangko ra·emingna guitar skianirangko dakna gita man·jachim, ua manderangba songadamo donggipa manderangba nang·ni channel-niko niemingna skie ra·na gita man·paenga. Uni gimin nang·ko mitelna gita siken, nang·ni namgipa A·chikrangna indake skie on·anirangko dakenganina aro mikkangchi nambata skie on·anirangko dakangkuchina anga A·chik Guitar Tutorial aganna gita siken. Aro je manderangan ia A·chik Guitar Tutorial-ko niengachim, na·simang ka·sapae bini channel-na support ka·bo, dakchakbo, like ka·bo, share ka·bo mo ripengrang. Mainanoba video ge·sako tario ramram katta ong·ja, somai indakde ra·a aro video tariasan ong·aija, an·tangba practice ka·emna na·songna skie on·atanirangko dakenga. Uni gimin agana siken ripengrang, je manderangan ia A·chik Guitar Tutorial-ko niengachim bina dakchakanirangkoba na·simang on·china mo ripengrang. Degimna changsatai congratulation A·chik Guitar Tutorial, mikkangchi nambata video-rangko tariemingna bang·a manderangna, bang·a A·chik chadamberangna skie on·anirangko dakangkuchina mo. Sakantiko rimchaksoa ia Biras R Marakni channel-ona, bia A·chik Guitar Tutorial-ko salaigipa ong·a, unigimin bia 20K subscribe-ko man·aha, unigimin nang·na Isol bang·bea patiangchina aro chinga nang·ni subscribe-rangba kusi ong·chaka, mitela. Hai ripengrang, changsatai angni gimin Abuji Momin. Dal·e AGT nang·ni 20,000 subscriber-ko man·anina chinga namen kusi ong·sobea. Na·a A·chik saksa ong·e A·chikrangna skanggipa guitar skianiko dakenga. Anga nang·ni ripeng saksa ong·e mikrontangchin anga nang·ni kam ka·anirangko nikenga. Na·a altubegipa kamko ong·ja. Indiba na·a nang·ni hard work ka·anichi A·chik jatskana dakchakaniko on·enga ine anga bebe ra·a. AGT nang·ni channel tangbangchina, mitela. Rimchaksoa na·song sakantiko, nang·ni biming Sengman A Sangma ong·a, degimina nang·na congratulation on·atenga. Degimina mikkangchi video namnamarangko upload ka·kubo, degimina nang·na like like on·atenga. Bye bye. Hello, A·chik Guitar Tutorial, nang·ni 20K subscriber ong·ani gimin nang·ko congratulations. Chingni ia BD Garo Production channel-oni nang·ko chinga congratulations jana sikenga, mainoba na·a dakpilemna nama nama guitar sninganiko na·a tutorial on·angaha. Dakode anga nang·ni channel-ko visit ka·anga, indoba angade guitar-ni mamungko ma·sija, indoba mamungko aiba ejani gimin comment-de ka·janga, indoba nama nama video-rang joljol tariangbo mikkangchinaba, aro bang·e subscriber gain ka·bo ian, congratulations once again, mitela. Hi, angni bimung Riksing B Marak ong·a. Indake anga skanggipa A·chik Guitar Tutorials-ko mitelna gita kusi ong·a. Nang·ni 20,000 subscribe-ko man·anina nang·ko Isol patichina. Congratulations, A·chik Guitar Tutorials mo, ada Biras B Marak. Indake na·a mikkangchiba video-rangko nambate tariangkuchina aro guitar-rangko nambate skiangkuchina mo, aro nang· baksa Nokgipa Isol ong·onggen. Aro minggipin angaba saksa guitar rokna kusi ong·begipa ong·a. Aro dingtang dingtang anga giljarango ba maiaba TLC ba maiaba soba ong·arango anga guitar roke on·enga mo. Indake anga nang·ni maiaba chord-rangko skiatanirango anga angni ma·sigijanirango anga nang·ni skiatanirangko nike anga changdapna gita man·aha mo. Aro anga dingtang dingtang biaprango guitar-rangko doke on·engani gimin aro nang·ni skiatanirangkoba anga changdapaha aro ia nang·ni skiatgiminrang changdapna man·anina nang·koba mitela aro na·a mikkangchiba skiangkuchina mo aro nang·ni channel tangbangchina A·chik Guitar Tutorials, dingtangmancha nang·ko congratulation mo, tangbangchina A·chik Guitar Tutorials. Mitela, bye bye. Hi, hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon. Angni bimingkon Trevit Cheran Momin minga. Angni YouTube channel-ba donga, na·song nina sika ong·ode man·aigen. Angni YouTube channel-kon Kutang TV Official minga. Degimna da·alni video-de, ia an·chingni A·chik Guitar Tutorial, bini 20K subscribe-ko man·anina congratulations, A·chik Guitar Tutorial. Nang·ni namgipa indake skie on·aniko niksoani gimin anga bilongen kusi ong·a. Aro nang·ni indake an·ching A·chik ku·siktangchi bia nike indake skie on·anina dingtangmancha anga biko mitelna kusi ong·a. Mikkangchiba na·a indake namgipa skie on·aniko on·angkubo. Anga an·tang guitar rokna changpajoba nang·ni video-rangko nienga aro nang·ni video-ko anga niksona sika. Maina an·ching A·chik ku·sikchi skie on·anina an·ching A·chik ku·sikba pilakchinan gipangchina mo, na·a indake mikkangchiba skie on·angkubo. Degimna changsatai congratulation, A·chik Guitar Tutorial, degimna iasan video-de, degimna nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye. Na·simang sakantikon ia video-ko niani mitelbea. Aro jerangan angna feedback video-rangko watataha, na·simang sakantikon gisik ka·tong mitela. Anga na·simangna skani mangba gri indiba angni nama skaniko na·simang on·skaa. Na·simangna Isol bang·bee patiskachina. Anga ia YouTube-ko kam ka·engon, na·simangna video-rangko upload ka·engon, anga A·chik jatna, dingtangmancha an·tangni changlachiko changpa sapako on·pilna sika, uni gimin ia video A·chikrangna ong·china, aro A·chikrang pangnan silrangna ong·china, angni nama skanikona, da·alni video isan ong·aiha, na·simang sakantikon ia video-ko niani mitela.